Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 24 gurufór Ruáingga zati báiyain, koumi báiyain, onora aiyédde háilla 21 tarík Lailatul Kodor goillé gái. Añára oinno hotá hoóattún aró aiyédde háilla 21 tarík bicí kimoti din. Hotá buzí faijjó né báiyain? Bezura dinor mazé Allah sáde hone ki dua magedde, hín Allah subhanahu wa taalaye baade hone kiyé no zane. Lailatul Kodor zettót goillé gái rifuzir kemfot óiti, añára ze zeddúrot así eddúror mazé tarabi baade endilla dua goríyum de, Allar hañsé endilla foriyad goríyum de, nizor koumolla óiti, nizor zatolla óiti, nizolla óiti, nizor fusdiyandilla óiti, nizor maa bafolla óiti, dada dadilla óiti, nana nanilla óiti, fuain muain duniyattú zedún giyé goi tarálla dua goríyum. Hás gorí añárar amir sáb zibá asé Abu Ammar Jununi, híba zettór mazé Allar hukum asé, mosibotor mazé Allah tañre sáde raikké, lekin rakíleyó híbar zagat híba bicí cúndor asé. Ar cúndor táileyó añárattún hímmot no háraiyum, añára Ruáingga koume ziín hotá hoilé koumottún dil báñgi zagói, ferecan lage, ohoman lage, hotá hín no hoiyum. Hín hoóttun aró añára aiyédde háilla Allar hañsé foriyad goríyum, rai gorí de fén, eri de fén. Añára honikiyóre buzáiyoré hál gorí no faijjúm, ze Allaye añáre de tuáñre banaiyé, ze Allaye añáre de tuáñre rizuk hábar, hé Allattú magiyúm de. Añárar murubbi, añárar báiyain ziyólor mazé ziín asé, buijjó né, bekkúnolla dua goríyum de. Lekin alhamdulillah, Allah cúkur, añárar báiyair ziyólot di no faribóu. Ar zodi héndilla zulúm gorí ziyólot dedde óito gile, yawmal hisab fi hisab, yawmal hácoror din, hísabor din, hín hísab di za foribóu, zibáye niki bon gorí raikké. Insán híbattún Allar hañsé iínor hísab di za foribóu Ruáingar. Yíanolla hoóidde óibo, yían honikiyé hímmot no háraibá, ferecan no óiba. Ze Allaye banaiyé añáre de tuáñre, ze Allaye izzot di fare, beezzoti gorí fare, bekkún gorí fare, duniyar insáne bekkún zodi saát dóito gile, Allaye zodi izzot dedde óito gile, honó insáne zora borabor de bec hom gorí no faribóu, córom di no faribóu, incáallah. Ar Allaye no saát dóito gile, insáne beezzoti gorí faribóu, bekkún gorí faribóu. Lekin incáallah, Allah subhanahu wa taala asé, Allaye añáráre hían hál gorí dibou. Añárar zibá niki amir sáb Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sáb, híballa zedún Ruáingga zati asó, koumi asó, bekkúnottú dua goríbar ekkán hók boinné. Hotá cúndor gorí buijjó, hotá cúndor gorí fúinno, ó Ruáingga maa bóinain, bekkúnoré hoóidde. Gura óiti, dhoóñr óiti, buró óiti, bekkúne dua mago, Allar hañsé foriyad goró. Allaye hál gorí di faribóu de yían. Buijjó né? Zobin híyan ammá ende nuaiyé. Zobin híyan ammá izin loiyóre aiccé dé. Izin diyé dé, aái faijjé dé. Zobin híyan góli faijjé dé. Añáttu biyaram óiye mosolan, añáttu elaj gorá forer, añí gór híyanor mazé góilti añáttu izin laibo, dhaktar hána yíanot góilti añáttu izin luwa foribó. Héndilla izin loiyóre foóñiccé dé Allaye foóñsaiye dé. Buijjó né ze? Yíanor mazé Allar hañsé añára foriyad gorí, Allar hañsé dua magi, Allaye rai gorí de fén, asan gorí de fén, Allah nusrot goré fén, Allaye hefazot goré fén, Allaye sóole fén, honikor kuduroti nái. Allah hoiddé, zebe endor hañsé Abu Ammar Jununi amanot asé, amanotoré kíyanot no goijjó. Ó báiyain, tuáñra añárar jiran, tuáñra añárar báiyain, tuáñra añárar murubbi óile óit faro, eddin no eddin. Buijjó niya? Lekin onora e hotá yián no foóraiyó. Allah uggúa asé de yián onora añára bekkúne zaniyó hoiyó fari. Hé Allaye zedin bisar goríbou, naákkororé tuáñra ziyólot dile, onoráttun hísab, yómal hísabor din, yómal hácoror din, Allaye hísab loibou de zora zora, hédin onoráttu hísab di zaa foribóu. Añára honikore zulum no gorí. Añára na Mogore zulum goijjí aijjó, na hókumotoré zulum goijjí. Hono kiyóre zulum no gorí, añáráre goijjé de zulum, Ruáingaré goijjé de zulum. Duniyaiye dhíkeral diyé, Ruáingaré zunicat goijjé, zunicat óiye, tarár uore zulum óiye, zulum óiye. Aziya héçe uore zodi añárar moto zodi zulum goródde zodi dhabol gorí, Allar dórattu honíke basi no faribá. Huciyar. Huciyar. Buijjó né ze? Hár uggúa Ruáingattu hók asé hotá iín hoibálla. Honó uggúa báiye Ruáingar hímmot báfen gorí hotá no hoibá. Ruáingare hímmot diba de. Ruáinga bahaduror fuain, baiggar fuain. Ze Ruáingaye góror mazé ekkán lamba súri rai no fare, hé Ruáingaye aijja gas gusala hañdot loiyóre rasta rasta berar. Honó kiyóre fikir no goríyore, Allaye héddur faijjé. Híba óilde Allah. Hé Allaye goráiye de, híyan óiye de iman, híyan óiye de biccac. Onora ki hoitó sódde? Onora elóm foijjó, onorar elóm matár uore añár. Lekin onora ziín hotá hoór, hín gair kanuni hotá. Hín Ihudi Nasaraye hoóde hotá. Ihudi Nasaraye eddúa hái hái gorér. Afsus gorér, tuáñra no zanódde. Hé? Hoói no faródde né? Hoói fari baade etorilla hotá kiyólla guruf bator mazé hoódde. Onoráttu gom no laile guruf tuáñra nelai de félo. Añáttu hók hotá hoó foribó. Añí honikore no dhorai. Allah subhanahu wa taala zibáye añáre banaiyé, añí híbare dhorai de. Híbare córmai de. Insanore, honó insanore izzot gorá fore zibare goríyum, izzot gorá no fore zibare izzot no goríyum. Híbare forbaddo no goríyum. Hén musibotor ottór mazé onora kiyólla ferecani hotá hoódde? Kiyólla hímmot sára hotá hoódde? Koumore hímmot kiyólla báñgoódde? Koumor hímmot no báñgo, koumore buz diba de. Incáallah, añkari koumore buz diyaibó murubbi ókkole. Murubbi ókkol aijjó duniyaittún no zagói, asé. Ruáingar fuain aijjó asé. Hodún báiyain musibotor mazé foijjé, onora tarálla dua goró. Musibotottú Allaye uddár goré fén, hál gorí de fén. Kiyólla añcódde, kiyólla kettali goródde? Hé? Bout guruf ummá dekír. Kiyólla ferecan dóro báiyain? Allaye tuáñrar añáre, Ruáingare, bekkúnore buzíbolla toufik douk. Bála hotá hoibólla Allaye kobul gorí louk. Ruáingar dil báñgi de, Ruáingattún hímmot báñgi de hotá honikka no hoibá. Ruáingar fuain bahadul. Ruáinga incáallah Arkanor zobinor girós bonibóiyo, bonibóiyo, Allaye banaibóiyo, banaibóiyo incáallah. Hókdar boni faribóiyo. Lekin hímmot no haraibá. Ó Ruáinga zati koumi báiyain, onora ki buijjó de? Iín ki buzí hotá hoódde onora? Onora ki zanódde? Zanoinna Allah. Allaye hál gorí di fare mamala yián. Allaye izzot sáte raikkíyo, rakíboiyo, eriyó dibou. Hé Allah asé. Afganistanor Afgani ókkolore ki zulum no goré de asé? Erakor mazé ki zulum no goré de asé? Lenda funanóni kuñurore lagai diyóre beizzuti goráiye de. Hé Afganore Allaye sáde, yá sáde ki goijjé? azadi diyóre daháiye, onorá sukór muúntu deikkó, onorá suke deikkó, no dekó de óile suk hána gorí félogói. Iín ki hotá cúru goijjó tuáñra? Allah asé de yián biccác nái onoráttun? Allaye hár kessú gorí fare de yián onorár dilor mazé ekin adde biccác nái? Hé Allah duniyar mazé asé yó, táibo yó. Duniya bekkún fana ói zai faribó de, insán óti, háiwan óti, bák, bálluk, háiwanat zedún asé, zobin, bekkún fani fani gorí félaibo de íba Allah. Hé Allah asé, hé girós íba asé. Añára hé girósoré bisar di. Añára hé girósottú magi. Añára honíkottú no magiyum. Allattú magiyum de añára. Allattú loiyóre. Buijjó né? Ham iín gorédde. No buli hoi aiyó sai, honnúa asé de? Allaye diyé de. E Ruáingaye hé sis iín kiniyóre diyé no faittó honódin. Lekin Allaye rahám goijjé, Allaye milai diyé taráre. Ziín taráttu ehón saman ókkol asé, hon Ruáingaye kini di faribá de? Hén hon beçir fua asé de? Hoó sai. Lekin Allah subhanahu wa taalaye diyé de, onorá añára híinor hókdar boni faijjí de. Hían óiye de iman, hían óiye de biccác. Házar házar Abu Ammar asé. Ek Abu Ammar zaile goi, aró 100 Abu Ammar aibó. 100 zaile 1000 aibó, 1000 zaile 2000 aibó. One yó Abu Ammar, añí yó Abu Ammar. Er honó bec kom nái. Hían óiye de biccác, hían óiye de ekin, hían óiye de himmot. Himmot kiyá háror? Honókiye himmot no háraibá, saiyó. Báiyaindóre buz diba, onorá murubbi ókkol, onorá koumoré buz diba de. Añí honó murubbi yó no, añí uggúa sóbuthar. Buijjó né? Lekin onorár hotá fúniyóre, iín mata foredde, kilip lama foredde. Onorá golot istemal no goríba. Honókiye Bangladecór hókumotoré bura bára no hoibá, hóraf no hoibá. Tará gome gom, tará añárar jiran, tará añárar jiran bái. Honó ekkán mosibot óile tará muúntu añárálla tíya de. Bála ók, bura ók, iín Allar torfóttu aiccé de. Lekin añára ek ói no faridde tolla, añára decór azadi no faidde. Alhamdulillah, Allaye beca beci koumor fuaindóre yián dilor mazé buz, ador, zobinor muhábbot fit gorí faijjé de, aijja zongolor mazé zaiyóre, murar bútore zaiyóre, forbac háçedde, halla háçedde. Iín tuáñlla de, añálla háçedde. Híanottú añára ehsas gorí no farir. Hé? Yián no buijjó, Abu Ammar giyé goi, ham yián tíaibó. Ham yián zetodin duniyai asé, hétodin ham yián zari táibo. Honíkiye hoi no faribó de ham yián, honíkiye rukíyo no faribó. Kiyólla? Añár hók añáre no dedde tolla añáttu idún mata foredde. Añár hók hailla bí no douk. Añáttu ítalla hoijjé gorá no forer, maramari gorá no forer, na Mogor loi, na hókumot loi. Bormar zalem hókumote añáráre zulum goittí goittí añáráre ki baki raikké? E Mog bagi, Mog koumine añáráre ki no goré? Ó báiyain, hotá ekkán tes óileyo maf gorí diyo. Guccá aigiyé de onorár hotá fúniyóre. Hé? Kúci banar, haluwa habar, nahármanor fuain. Nahármani goittó zutai no fodde né? Onorá Allar nahárman. Ze báiyain dinor mazé sabet kodom asé, hé báiyaindólla bóli tuáñra kúci banodde, haluwa baçodde, mithai baçodde, natonzar fuain, natonza ókkol. Allah rahám gorouk, guccá giyé óiben, kilif iri de féle, kilif lamba ói giyé, maf gorí diyo, bec kom óile, lekin himmot no háraibá Rohingya, himmot háraiyó, decór azadi no faiba. E Rohingyare honókiye azadi loi di no faribó, Rohingyar azadi Rohingyattu luwa foribó. Yián añí to mori zaiyum boi, lekin mone raikkó, hotá yián Abdus Salimma folaiye hoódde hotá yián mone raikkó. Buijjó? Gairot zurogói Rohingya koum, gairot zurogói. Házar házar Abu Ammar toiyari gorí aijjé. Buijjó né? Yián golot goijjé, hotá yián no hoibá. Yián golot óiye, hotá yián no hoibá. Ín bekkún Allar amor. Izin loi, amor loi aiccé de dec yiánor mazé. Buijjó? Amor sára, izin sára no aiyé, baiththá hotár mazé buzí zogói. Hotá buzí faro no báiyain? Onorá ín ki cúru goijjó? Ín ki cúru goijjó? Allah tuáñrare hedayet. Báiyain, arekkán hotá. Duniyar mazé sóbil maile sóbil dibo de, héçe áte tula dibo de. Ruáingar fuain, baccár fuain. Onorá Tuarik nozano? Bormar Rengum hoóde hían, Arkan hoóde hían, bicí kimoti. Hás gorí. Héndilla Ruáinga yó kimoti. Aijja kimoti báiyain híine onorálla meénnot gorédde, héçe onorá bol diba de héçe. Onorá zodi kúci banódde óito gile, kúci banódde no, dekídde no na. Te tuáñrar bútore iman asé né ki? Imanor hañsa uñsa asé né? Ó Ruáinga zati báiyain, onorár bútore de iman zodi zora borabor táito, onoráttu sukúttu faní zaito ki nozaito? Añáráttu zaiyé, nize baze añáttu zaiyé. Kiyólla zaiyé de? Héddur ador asé de tolla zaiyé de. Héddur muhábbot asé de tolla sukúttu faní zoijje de, ende faní nozore. Insane ende no hañde. Ya kúciye hañde, ya ferecane hañde. Hotá buzí faijjó né báiyain? Héçe uore zodi añára zodi zun zuinna, folana, dosana, e dárgoi de, folana de, dosana de, ziín nozano, ziín hoói nofaró, híin tuáñra kiyólla gibot goródde? Hoçé dárgoi de? Honó mikká no dá. Dáito bóli 100 dilla rasta asé. Buijjó né? Buth bóri héddurottún, Arkanottú buthor mazé uçí, Malaysia zaiti bosít. Íba de honó dáibolla giyé de no. Hítara báiyainde dáibolla goijjé de no to ham yían. Arkanor zobinoré azadi loibolla ham yían cúru goijjé de. Kiyólla Arkanor zobinor hókdar Ruáingaré nodedde tolla, Ruáingar hók mari hádde tolla, mozulum Ruáinga iín baccár fuain mozulum banai félaiyé de. Onorá añára Bangali, ó Ruáinga zati koum ziíne nobuzór, añára Bangali, añára Bañali, añára Arkanor zobinor girós. Hé girósoré íñsa gorí gorí hotá hoódde, íñsa gorí gorí hotábattára hoódde. Uggúa Moge hoói aiccé no, húno uggúa Mog, Mog. Arkanor zobinor furana koum sailé Ruáingaré soó. Ítarattú híin towarikor mazé leká asé. Ó elómdar ókkol, cóitanor fáñdot kiyólla fori giyó goi? Onorá cóitanor loi kiyólla talukot gorór? Allar loi taluk goró na, ze Allaye tuáñrar de añáre banaiyé, izzot der, faler, hé, rizuk der, rizuk hór, ze Alla rizuk hór, hé Allar cúkur goró na. Tuáñr zobinor két hola, zobinor dán gora, ín onoráttu zana nái? Añára na gura hale eçé de aiccí, toó deikkí, alhamdulillah. Buijjó né? Zobinor girós one adda aññí, Arkanor zobinor. Ziín furana Mog asé, ami sábe hoiben, híin ó añárar fúañti tái faribó. Lekin ziín niki báca Mog aiccé, híine añáráre zulúm gorédde. Gairot híyan oddúa tuáñrattú no aiyé, tuáñrar Allaye tuáñráre híyan demakor mazé fit gorí no de. Híyan oddúa tuáñra ehsas gorí no faró, nahárman ókkol, Allar loi dúka gorédde ínoré hoiddé. Keén kúci banódde. Hói, zun zuinar dóri félaiyé, hé ganagar hodune. Bas, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tuáñrar dilor mazé enke rahám nái, koumolla koumottú kinla rahám nái. Hé? Furan rifuzi, noiyan rifuzi, miya juwai hotá ín hoddúa. Hawa hattal hagiyé, bagar funor mazé añça bazar dódde na. Hé? Falanare hoóde falanaye maijjé. Tottú ki sabut asé? Sabut loi aiccí na. Hoiyé de no né, Bangladecor uggúa híba dini bái en hoiyum. Mackor Mohibbullare maijjé de, Bangladecor hókumote maijjé de en hoiyé de. Híyan biccác no goró, híba Bangali óiye, híba hók hotá hoi faijjé. Híbare Allaré dhorai de, híba hók hotá hoiyé de. Ó Ruáingga musolman ókkol, añára zedún así, bekkúnottú ettór mazé ekúa foredde héçe. Añára keén Endilla ínsa gorí gorí hotá hoóir, endilla forók gorí gorí hotá hoóir. Incáallah, kessú gorí nofaribóu. Allah asé, Allar uore ummit rakó, Allar uore acá rakó, Allar uore bórosa rakó. Allah ede gorí fare de yían, honikiyar kuduroti nái. Tuáñttú iman nái, tuáñttú biccác nái. Kúci banodde, Ruáingar fua ói baade yó, tuñí Arkanor zobinor hókdar noó, tuáñttú Arkanor zobinor mazé zaga zobin nái, gór duar no accíl, tuáñttú nái ere, tuáñr bafdadattú no accíl, tuñí ena furan rifuzi boinno. Ziín goijjó, híin Bangladecór zobinot goijjó, héçe yó foriyar háñcor mazé. Tuáñr bafdadar zobinolla tuñí báfo na. Tuñí endilla ínsa gorí gorí hotá ókkol hoódde gairot lafen, hé, fúnile gom no lafen, hotá ókkol hoódde kiyólla? Tuáñr bútore iman zara borabor nái. Tuáñre Allaye banaiyé de, Allaye maribó de, Allaye tuáñre duniyait foóñsaiyé de yían tuñí no zano. Tuñí Arkanor zobinor hókdar no óileyo, tuáñr maa, tuáñr baf, tuáñr dada dadi, nana nani Arkanor zobinor hókdar. Tuñí híkka báfo na. Allah hedayet gorouk. Hotá lamba ói zargói, maf gorí diyo báiyain.